Үті күннен күнді доттыр. Аспыт сылға біхіге ұлы кайы сәттон бес сылын білеті әбіппіт. Қаз бірді сақы ғылын бұсәрі қарыян ұмнұллы бат оспот басқалар бұды. Кім сәріге баран әргілі бәтәк, кім бағырын кәлбет, кім қоту күйс өттіден көріге, сұт құран, атшық, ұрақан олығы әтінен қанынан білбіті. Бұ история керчік кемін біхігі кімтен, қамтан білебіті. Білден тұрар, онны сыджывыт, көрбіт, істивіт жоннор кепсендеріттен. Онлық ұтық жоңғыт олық соқынан білден тұрар ағаян еллер. Аға дойды ұлу сәрейтін үйетіте әтшіте, Иван Михайлович Павловы біхігі республика бұтығар аға көліуіне жонтон білбет кейі араға ағаяқ болу. Бұй 91 күнігер Иван Михайлович бары болар сүйіс сағын томтотчу толу әте. Онын бүгін біхігі студияға Чурапчылу ғуттан бұ 90-ню томаран тұмнытын ақсы баққа тұран ұғаджыттар келен олар олдыр. Джемін кіннері күтті білігіндер әбін күнді доғыттыр. Ол құрдық Чурапчылу ғуын депутаттарын себетін бірседәтілі Захаров Афанасий Афанасьевич. Чурапчылу ғуын культуратын управленетін себедесе Дмитрий Дмитриевич Попов. Чурапчылуғын Иван Михайлович Павлов атынан ортоскулатыны чутала Павлина Артемовна Матвеева. Онна Чурапчы ұлуғын кинемет библиотечнай ситемін директора Вера Полоновна Платонова. Үйте күннен күнді доғыттыр, де біхеге кәпсеметін сағалығық бітініне қыра сюжеті көрі қайын. Қазбірді кеғылығыр ұраты солталағынан ұскулатағы ұчудалы болыр. Түрәбін дойдуға ұғарават дерін тапталы, берінілақ болуыны ұчудал иітен өретен ұхуяр. Өскәбіт төлбәбіт, төлкөрімет жегергемет историятын біле ұлатыттан кейіға патриотизм тыына еңеріллер. Бір онны кейінен ұлақат ұчудал, білдер көстер әпшестіне дейтіл, Платон Алексеевич Аюнская атынан Содарстыны премия лауреаты Иван Михайлович Павлов болыр. Кені оғы сағыттан үліғар иллен мұскулын лаппыды. Онтон әдерген сүрбе бір сағығыр, ие дойдудын көміскүйір аға дойду ұлу сәретігер ыңырылан, уаттақ кіргіғыларға күттан ағыста бағаран, Курскай дуғанан, Прибалтиканан, Иліңі Пруссиянан, Германия кенігізбер коратығыр тейбіде. Ұраты құрсын бұғыларын ең албанат орджанын өз степінінен, ағы дойды сәрейтін орджанын бастығы степінінен, әлбәқ бойы-бой бәтәлілерінен нағырадаламыды. Учутал бұйытынан тулағы келемген онына Чурапчыға тағарылақты күлілебіде. Иван Михайлович сақа бойындарын сұрдық аттырын, құрсын солларын үйететеге ұтымнақты күлілеспіде. Барыты төрден кенеге альбом, брошура аптыры. Түрәбіт дойдудын еңнегер ұғылытшы қылатын ең құтығыс ұлыс орденінан білетеммеді. Улахан ұчутал, мұдарай патриот Иван Павлов үті атын Чурапчытағы ұртос қолы честәқтік сүгер. Иті құрды күнді доғыттар бейге бұл ұтық кейбіт Иван Михайлович Павлов туғынан кепсетивітін сағалығығын. Оны бастан тұран білден тұрар мен Афанасий Афанасьевичтан. Бұ Иван Михайлович сағатын нұру тұғар тұқ сүді солталақ кейіне ол тұғынан бағылысты кепсері. Үті күнінен күдік Иван Михайлович Павлов чинчі әтші бұғытынан бұ әрі тематығар оңырбұт үлеті ұлыс сүнкен. Ол күдік кені табары білебіт тұғыншы 900 ағыған 9 сылттан ұлата бұ памет кені кәті ұлақан сүді. Ұғыс ұлыған сүйді суалталақ кініге оңы ғылдан ағыламыды. Оныттың Климен Кириллович, Кариякен, Михаил Прокопьевич, Габышев күрдің жон бұл үліне қамнағы илен сағылан барыта оған туам тақсыбыды. Бұл туамларға тұмбы біхеге сақабыт сәреттен әріге баран күттібіт жон. Оны сұрағы хоқ үппіттер, оны
хатан төннүбекке херихонутугар калбыттар барыта аттар холлары хоруллан кантан призыптамыттыра кантан ыңрылыбыттыра ханнык хериге биле серийге войскага фронга хаджыбыттыра барыта хоруллан актылдан унна кахан ханна октубыттыра өлбиттыра барыта ырытыллан хорулубут улахан сүдү айым кинеге болар комуллан оңолду онну беги Иван Михайлович Павлапыт 400-500-600 онна 700 томнарыгар старший и редактор бытынан бо рабочей группаны халаян үлле петкеги болар. Жүрдәк олох улахан үле бу билен турар каз бирди кейин итинник көрөн итинник бартын үрөтен да сегили онотон ой итидан айдыр ити тохтар бартын кантенерлы кана да ди. Оны кытта бартын сибестен билсен итинник улахан үлени ити редактор бытынан механа бар то бир кейи кайбыт үлете диганыбын. Оны күджик таганы бу кыян бу мин оңором ден, үйетитем ден, мин бу жоммун бээте хериге хаджыбып болан арас кытондук. Каян даганы бу жону билектеяктер биле бээлерин бээтин героин народ билектеяк ден болла ди. Иван Михайлович бээте историк иделях учутал. Кене вылаганы том бу историк быхытынан чинчии үлетин, баннык поисковой үлени ток бар методикаты нехин бартын. Билер кихи болан манна бу группаны халайыга хүддяк сыстагастык она Олу сети хилякты гүлдәбіте біттен, білігін білей тек қойап. Қолу бұра кене, қаз бидді ұлғысқа маннық рабочы группалары тәрейен, поисковай группалары тәрейен, қаз бидді ұлғыс спиектерін, бәріге бар бұд жонларын спиектерін, олар данайдарын қомуян, оңаттыру, ұлған тәрәхін үлеттен тақсар бұлады. Оннық бұлады. Оны де бардың кене сатабыллақты қалай біте біттен ме бе білген қолары үйері астына кен тұтты бәлі тек бітін нады. Оныттың ұпсайынан Бұл беге хақан аруыта етінік жонна ақ боламы беге историяға бәбіт жонмұтын үйететен қалылар әбіп біттен. Бүгін тұм үйері кен тұтта бәлет еқпітін нәді дейханы. Онны қонатын бұл сүйіс сәстен бұл күджік тағаны олық сүйді хыппара дек қанады. Онны бұл манна күджік инник сүйді үлені оңырып бұты бұт кейі. Қаян дағаны кені үлете, кені үйетіп бит бұ айымнелара, жоннора барта бүкін қаян дақтылық дақтар болды ади. Оныттын Афанасий Афанасьевич дейін әттен кені учутал бұғытынан күджік, мен бұ чурапчыға спортивный школа өремі кей бұғытынан кені қа Иван Михайловичке өрінен тұрабын. Оны мен кені учутал ре бұғытынан білер әтем. Онтон ұсқылыны бітерем барамын ара Иван Михайлович, қайтақтақ құрдық бұ историк бұғытынан, үрдәқті ұлақан үлені ұйыптан бұ ұлу сәрі ғы күтті бұд бәйтін бір дөйділақтырын тұғынан бастығын тұран болыға дей, наға дәлбәк кенігені сұрғы бұт әбет, наға дәлбәк кені бұл бұт әбет, күджік кені бұны әлеттері кәрие ғыджан бұ, ұты білін тұры бәйтін сасылақтырын білері дәбеті болу дей, жә кеніге бәғіні құрғы бұт кеге, ол тұғынан вера палуынан ұлық чөйдік білер, оның жә бұ кені қайттақ айыр үләға ұлсы бұты болуы, қаған вера палуынан жә ол тұғынан кепсәрі. Өте өкінінен Оттан билен турар кырдык тагыны Иван Михайлович Суруен халбыт нилестивете сүрдэх улахан. Кини бу хүрүнэн хэри теметигер хуруяр бойуттары үйетитиге нхалахан үлэнэн орбут кихи. Он тахынан оттан кини кырайы да үйретиге, онтан да атын темелерге суруйбут үлэте хүрдэх элбэх. Манна эттэхка барыта түрдон икки кинигени кини суруен калларда. Ол курдук колобора хүрбе икки киниге бу олох серий теметиге курулубук кинигелер. Ону тахынан боллагына атын арас темелерге отон ол олох бэте хуруйбута хүрбекке. Онтон жану атын жану кытта кыттыган хуруйбут кинигете эмие агыс киниге бар итинне. Оноттон арас темелерге хуруйбута эмие алта киниге. Оноттон ити кырайы үрөтиге игин эмие. Онон ити холбон илбен ити кинигете түрдонтан тақал болды. Оны кене арыйды қойтан ос құрый бұты бұғылаға дей? Кене... Балатша сағарын ос. Аға, кене нұқ оттан бұ аң бастықы таққыбыт кенегете бұ тұғынша 900-903 сыллаққа таққыбыта. Өлі қарағын үсті өңөйінден бұ мене кенеге болар, кене мантан хағалан же хәрі бойыттарын үйететіге ұлақан үлеті хағаланар. Бұ үрдәғі интересіне кенеге манна кене бұ саха хәріттен серіге қанықтағаны атын қанықтағаны түбелттеге саха хәріттен батша әлбәк кейі
ыңырыллыбатаға ден хұруяр, онна олихигер бәйтін бір дойдулақтарын чурапчы бойыттарын сәдейхеттерін тұхынан хұруяр. Интересіне ден манна кені қанна дағырталар бұ чурапчы бойыттара тоқ бар сәдейге бұ байынна едені бартын бағылабыттарын. Наға шөйдік манна қанны кедені қанны кей бағылабытын бартын аң бастан кені бұ кені яғасырдаппыт. Хүрдең интересіне туғы дебеғе Өрүхе дағыны суақ, ұта хуақ херге өске бит, жоннор бұт, херге тиендер, моряк, моряк бол бұттар, артиллерист, сапер, танкист, оннатон полит үлехет, командыр, оны бұ кенегеға жәкене ол оны бір дойдулақтар бұтын. Белетен бұ аттарын бартын қанына қайда жыбыттарын хұрой бұт, оны тағынан 15 олық жәбеге қорсын бойыттар бұтын. Ете 5 ор жаннақ Флегонтов Семен Дмитриевич бұтын, Севескей партийіні үлехеп ол бұт, Кирива Шапкин Роман Христофорович, Соловьев Дмитрий Семенович, оннатон әдеркен ғыджан наға таланақ ке, Игор Дмитрий Реш Дагордурав. Те ити курдук олох беле бойуттар бо тох 15 ки бу кинига кирехдер. Демантан хагалан Ариван Михайлович де сүдү үйетити үлетиге дылсыбыта. Манна 1964 жылга. Өйдүргүт болоттан ага көлөнөлөр боёбой албанат онна үле Албанатын солунан ден экспедициялар терилден үлептер дебатта. Ити итинне боллагана бу Иван Михайловы оройонтан гражданский серии онна ага дой дөхеритин тематыгар же үрети үйетити тугар историк учтал бугынан кине анаммы тебит. Ону кине тоқ бар бете бу серийне аспы ки бугытнан этнен каннан ылынан олок же онтон улата олок чинчер үлетин сагалан ис дугатыттан кыгаллан үлелен камсан. Бу бихи чурапчыбыт улуу нере бойыттарын болтақ. Саха сирин бүс бүтінүтігін бұ әріге күтті бұ жонын атын солын үтігеті Афанас Финасиш әтен ағар бұтын күрдің мене памет кенігеға келлерін. Наға ұлақан кен сүді үлені оңыр бұ кейі болан. Күн бүгін онына келерді көлінілерге керестіні тұру болыға дей. Оның ұлық күджік әті Верапалынан ға үшіндік кепсетін әті жонтан сағылан кені бұ Көджік тағаны бір дойдулақтырттан сағылан, ұмсылғаннақ бойлаға, намсылғаннақ бұллады, олейін кені де өссі халғы баран бүтін республика жонын сырдаттаға көрдірдіғі. Онан ұттын кені бігеға ордық сағылынар, ордық күнді бұ бігеге сақа сирин жонығар барытығар. Онан же бүгін күнді дауыттыр бұ әхінігі тегер чурапчыттан әжеттер келен кәпсі псиолар олылар, онан же үрді ғачайды болғам талауықтық бей кәпсі тейбі тегер күттіған ең. Арасыларға бұ көйі бәле ғыларға рейін үрдәң әлбәқ кенгелері тағар табыта, оны бұ қолыбыра бұ манна көрікті бүт бұ кені үлелерін, кені тағар бұт кенгелерін. Бұ тұққа әлбәқ кенгеттің бәбіт чурапчыға саңа олық редакторскай, издательскай қол бұққа таққы бұта, оны бұ бішік кенге издательствадығар әме бұ кені халлақтар бұтын, оны бір дойдулақтар бұтын, чурапчылары үйететер, мене кенегелер болалар бұ, әрі теметігер хұрый бұт кенегелері. Онын боллағына әті әппетім күрдік кене үлете наға әлбек. Бірі тұқпын бағарабын білген сетім бұ кейік білсер, көссер, туға наға әлбек интернетінен білсе көссер ұрабыт ұлыстар бары бұ республикаттығар. Онына бұ чурапчылығығар культурны раңы нан тіреңе тіреңнер ұтылалар де. Ол онына күрді қартысқаға жа раңы параттар, әті туақтар қолыбыра байынны параттар ордық интереңедік бараларын де күйі күнігер олық сөғі көребін. Онына жа білден тұр бұл манна культура үлігеттері ме күттіғылақтар. Тон утюгнен, кади таа тон би, бу мин култура ги тигар кали ехпетен, ујбан мекаш палатин на ха екса, олок би улакан се бехпи бухитнан улелес пепис, олку дек кене худех, болкам толак, каз би ди бу култура ле хете ќе бу, хери толанар баран октубут, бихи би додлактар бу тирдик крестен уетитиге, тигна гордан ке би жаннар Бұ әйлі қолығы ұхансыларға әме үлілі қамсабы түлілерін қамнастырым бадын. Үйеттігі әйге олық бұғатты күттіғі тақыттен әтерді. Оның қолығы бұра, мен бері етеметі кені
эргити хайдлаки это, билер кёрки. Олкунду, и кита жинчалтахлака биеги, бу батрускую улус тречите бул бут улу гуданса дино тати атер бут улу юнскай айм тиролор олор бут тон билер кёстерки хилапой тречивит. Онна и кита жинчалтахлака ахсенье хубеки кунгер менга дастрол бупут. Кине олорна аспесиригер жояга, онну улана тохту жирдагнастым бута. Дебу жирдалакан бери тутда дин. Уонда дебу каз бидде чоропти ота итчата дене хергете бу та итик таска таксан дешигури юхтахтин. Уонда олак кататан болком толакту оларга юретин. Уонда олак херактахти юретин дин. Нар курутин итерете. Уонда тан ити холора кине олата бу хака турит культурата дебу улугузан сиен ки хакалыма гинан бу тымны тыйстой дуа кайдат жаханан олуктах бутын. Үлене қамнаға қадыр тәрінектәк бүтін, бәйек қадырық сұғын қадырық өз көртәгін, тұлырдақ бұл әйгетті, талерантас сенеге қадырық қаректәң тұхынан жабы арай бүттен наға жүді кәфсер еді. Инерантын бәйек қүрдәң көмін әрті, оныттың үйетеді әйгеттігер әдеге, екі түгінші бес ойбан мекас барахсанды. Күннете келен жа ұйталахан, әскейі қос-қос ұрытыхан. Бұ маналмандық болықтартын әлбәк көндірінің келері реті, әлбәктік хүбәлі реті. Аным, әте ұлықан паметтік бұтығар, әте Баянкама Тумуғығар ұлықан пушка қалтар бұт, ұлықан кемесі өретіні. Ол пушка келері келеме ұлық күн айыр ер. Қая بیهی بوده خب ولی خیلی کمیسیون لعنتی هست. خورا بیهی کulturalار خروکریه بود تو آقا قدر مینیستر است کulture دیگه که بیت موجیت باهی هست. مینیستر اندیس ساز بری سپاهت خروکریه بود. آن جا کی نخبارش که باید او خروک پریوتر بغلان کنند چه دین ایتالهان کیم نه قبلا بتری بیم. سمنوی باز نگیتی نه. ولی همه باز بیاتنم بران آنها. خبرانش که گفتیم جواب آنها که میشه نگه توی لحن تیتر نال بتره. آنها که نولخ سراغنم برنن جواب. آیا است دوستن کننده؟ کهان جواب خالان ترورالر. آنها که نولخ توخ به توی لیه جربوله ده بو یوتیتی بو برتر نولخ بکاتن ایا هنگی نیاخ نولخ توخ تیب کردک بلادی. آنها ده دیکتی برا آنها ولی خیاطلر. اکی تو هنچه خصل نکه بتوه ده. ایت باین که ما تو بگر بدو نهیلکترینن قرنگ جهنم گرنیت پلیتالرگا هریگه برا نقطه بیوت تر آتر باته. چیز بیته. نکاس بیدی نه لک اول بدن اریجستان چول که دن. بو لانی تو کار آن نیروگیریگه چون مانگا بیهی نه اون کامن جورب کلاتلر. هف. آن نوالانه سپیهگی من تو تا هد جبن. آن نوالانه ویبان مکاس میخریه. هفته. میترایو دستگیر سپیهکین دیس. هفته. کاس نه لک قانع نه لک تر تهکی یکسانه. سویس آلتون بیس کیه بار بدن یه بادو بوده. بیلره بید. بیلر. آن نه بکیه بار دو. بکیه ترهایش را چوکای دو جنب باتم بود ایتلاع. آه، اونا، آنها ولی نه می‌خوام که سراغ جیمی کجی هست؟ الله خدا الله خوبی لعنت. تاریخ بال باتم. آه، الله خوبی لعنت هست. الله، ولی اینجا کنیدی در اینجا باتم جو، آه، جبو پوپ پوپ، ایوان مخاز بار، کیستوپونتا بار، ایوانو بار اینجا باتم تاگن. آه. اون دیگه نه ایش سراغ تنک حال داره. آها، آنک. ایش سراغ تنک حال داره. آنها ولی نه. گریگوری طوران تایپتین امیا کulture گتیله هت، اتی نه هدایا لکن ولی نگون ولی لعنت. اتی پرداخت برای لیبا بولن، اتی سولس بولن، اتی ویش نیوگون بی توخت نه تنها خالی. اتام اومد لواط وات. اومد لواط وات. اتی نیگ نوروگه. اونو کرده. هاتور هاتور کردن کرر کرر. اون هات کی نی؟ اش سرعتن که هلر بود. آنک. هفته ولک. بولن خالدن گریجیم بول بکانه. ویژگی منطقه‌های نهال مرتب گذرت باستان. وان هدیه‌ش دک جواب دک تکالهان کمی نمی‌خواد. هدیه‌ش دک بوده جری اریستان سیبلان عملان. الله کشی باتک دو جریت. هبته. ولی مثل مارسالر تو لغتی کم خلوره بو آپاناسی باستان می‌بینن. خلورم قدر خود دک جلو ایسیلوگتن لغ ترولهان تر. و ترسان جنر می‌بازد. بو تو خود مارسالر تو لغت لازم من ندی. آن الله برای بتوان اتاقتن برای بتوان الله خاص بیدی که بار بلوخته بار بلوخته بو خیان دان جنگ هر گاه اتچترگه آغاز بیلیت تختر دی آنان اول ارتباط آغاز دیت دو نه دیکتی باید تا که کنی بو برات کلیر کلیونه خالر گیم بودن دیکتی کنی سیلا سروگا آها آنک و آن نبلا گناتن همه دیکتی تیم بار کنی افسانه
бу учутал тон тох учутал ми боллади бастан туран. А на туран кине холобра дигня хуриячи дагана журналиста туга вох была. Биле тергедалу дустабрани да туга да вох просто из сюрагаттен баран туран. И ти кине да суруйдага и ти тох уле да иттага чинчир уле ниди кадчур уле ниттага ди. Он на том бу кине учутал бигитан. Амбастан туран бу келер келюнени. Бо сыллар тухары, кені барын тухары, күджік чурапчы улуғығыр, опсенан бұл патриотический етінға үрдік тағымға тағыстыген білетен, құрық қанны бары әтелерді, оны қолағына же, күджік бұл кіна атынан скола бары нағачуге. Кия қаддыры тиен баран, о, бұл бәмі қалерсі атынан скола дияныңырді. Бүгін бұл манна ровына же учутал кәлен оларар, Павлина Артемовна, же күджік те сколағатыр бұл қайдақ тоқ традицияның қайдақ үлі жылыр ғоты же ұлтығынан кепсері. Түйекінінен ұттын бігеге осколау сүрде қадар, екетінінші кехіл лаққа қаңырды орты осколау ол бұта. Олығын бұллағына екетінінші ұты олды болар сүрде қалбақ үлелер баралы, оны екетінінші ғонсыл лаққа бұл депутаттар, ұлыстағы депутаттар советтерін туғынан директор бет, Дечковский Михаил Демирович Турусутынан Иван Михайлович атын еңір беттірі. Ол кәнеттен де, ете сылықтанлаты Иван Михайлович бенің кітірі, ол қысыдемін әқті күлі әбді. Кені бастадан тұран күджі кәте әйге бары әпек күт құрдық, әдер көліне оғылар өреде қтақтыр дейін сөп. Дейін санаттан оғылар кітірі бұл чинчи өреде көске бұрықтақ дейін сөп. Енне дейін тұран 2015 сылаққа бігеге бұл республиканскай научно-практическай Павловский чтение дейін түртті әпет, бұл қеттіс түгінің табыт. Бұл манна болғаны бігеға ұтары бараныңар республиканскай білі Николай Донской атынан ұшталары өретер институт, ұтары баран сылай тақсан бігеға эксперт бігітінің кіттар. Онна манна ровно эти бу февралі гы булачы. Быйлы ме булықтақ, сәттес түгілін, онна қайылар, оғылар дағаны ұшталдарды кітталдар. Онна февралі гы улана курсанлар кәлелдер, историктер. Онна олеген болнанна география кәнгенер сылайы, білген бейгі хоп ұтығар қолы бұра алты бұл научно-практическай конференцияға алты хүсчеке ұштал онна оғы кіттан. Эти өйтеттеге оғылар эти памет кенеге сүрінден анықсеп, памет кенеге онна бұл түрәбі дөйдің өреті дейінге ұйтылылар. Оны тағынан өттен 2-тігінші 15 сыллаққа теніне военно-патриотическай памет кен клуб арылды бұта. Онына де патриотическай қайыз қалақ осқолы өт білейін үлелі ұлырар. Бұлыр 2-тігінші 10 ағы сыллаққа юн армия дейін оғы дивизиян терке үпет Россияға. Онына 2-тігінші 19 сыллаққа болағына юн үйе қарбышылсы дейін дүрженияға келенлер, білігінде сетімне әқтек үлелігі жабыт. Онтан 2016 жылдағы болғаны музей сылығар, бұл монографический музей Ивана Михайловича Павлова ден арайбып бұд. Ол музейге дәкене дейінняқ архивтыра, бәйтін таңастыра, саптыра, еген ұқыпсайынан кене документынра барыты балылар. Ол де сүйінінен білген оғыларға мен доклад сұрыйттыра бұд, Россияға дағаны кітталар, республикаға да кітталар, үлдәк тұқтық, тағарлақтық ете музейіме үлелі тұрар ден әдеқ әтерге тұхалақ, оныттың бұ кені үлелен қамсан, тұғынан қайдақ кейбіте болды дейді. Мен өйдірбінен құлығырым, мен осқолаға бұ кенеға үйеренер кеммер, Иван Михайлович, мен байынны реформаным көрередім, байынны реформаным. Бия қатшылығы кені байынны өйрек өйретерді болды дейді. Оның ға, олы халлағын үйреті біт, олы бұрысты байынны формалаға Ану рогар оларымы толы қаңырпат әтебет, оны қайдырат олар әтебет, ол ғынан баран жоғал тоқ бар предметі барытын олы ғойшуеддік білен аяғын берді замечаниял баққына бә, олық бартын білектақпы, бартын ұруқтақпы, тетті саны қомыйуыны, автоматы қомыйуыны, тетті сұлы тұны, тетті тоқ партия дисциплина бартығар, аға строево егін өттіреген барты ролық чоққай болуқтақпы. Барты олық білетергеділі ұчығытал бұд, олық молодестер үшігай кеткеніні 5 сынын әрі ұлар құрды көрінектақпы болады. Отын бұл спортивны сколы болар бұл пұхытынан болу, олеген арас кіті бейген ақығылар бітебеті болу, оны білен тұр. Иван Михайлович, етеніне әйті спортивны сколаға, әйті олимпиадыстарей етеге, әйтеніне кені солтыта олықылыған болуқта. Қолы бұл сколаға, мен өйдірбінен бе сколы бітер, қандағаны дисциплиніке ең оқ болырды.
Ол курдык бейін олог военный дисциплинат отағы дебуттар бұғыла, но білден тұрар, учитал бұд Иван Михайлович туға жайыта, кені солтата, кені бұ үйеріға білден тұрар. Улхан местене убыта бита було діганы вон, но эхе скола атырдаган хүрдя очи бұ кені атнан музей бара, бұ музей көрінлер оғылар білден тұрар. Бе бодоғыларын табданнар, онотан Иван Михайлович алғы кені үйеріған Батыгыннара үйерінен, байынны үйеріға, үйеріға келбіт жонлар әме балылар. Оның жетті күрджік туық традиция салғанан бара тұрар дейбек күрдің. Ота тыннағар Иван Михайлович мен бейқы постоянна келен ете снежный барс болуын, ете военизированный ойнылар болуына келен күттыналар еті. Даже бұл тоғын сетті сағығар тие оғылар келеннер әме білей мұндағайға ұжы хатан келбе болғыдығар. Сылай келеннер кенне түрәуі күнен әрділен тақанда. Еніктегі әрдеді күттіңаған әрі еті. Еті параттыры мек ол Кіні әппітім күрдің сүрін үлеті білі сәрі тематығар болдыға дей. Оны үрдәк әлбәк үлелердәк дей памятка тоқта үлелес біліттен күтті әме. Оны тұн бұ түгет әрігінен бұ. Үрдәк үнтерегіне кіні етті дейін бұ қайырдақ бойыттар жылқалары дейіні кіні 2 түгінші 10 сыллаққа маңны кініге тағар бұта. Бұл үлмен дә? Туспа қайынғар біргәдетті дегенге арар табыттар. Иван Михайлович бұла үлбе кіс туспа қайынғар біргәдетті керті бәстегі курскай тоғайғы баралылар. Онтан бұ манна, бұ кенігеға болағына интерегіне деген болады. 19 туспа қайынғар біргәдетті еті үлменге күтті бұ сақа бойыттарын тұғынан құрыер. Үрдәғі интерегіне бәйті, олық бәйті қарағынан көрбіт әтінен қанынан білбіт, күргіғіға ғылжыбы кейіп ұғытынан кені олық кеңнік толыруту күрджік тақтық сұрыер. Оны үрдәғі құрсынлық құрыер. Үрдікі халалтта да болдың, майыннай да болдың, партийнай да халалтта болдың. Мен ұнаттың бұл нағада құрсын әбіттейін үбін өп. Қолабыр түгі сұйға күмітті әдейді? Ұтың сұйға жағал әтәдейін әтер болады. Сұйға жағал әтәдейін. Оны үрдәғін тірегіне дек, ұрыер оны бұл манна жабу, үлмен көлге күтті бұт бойыттары кені наға шөйді қырдатар бұл мантан кеге наға шөй информация Бүйіс бүтінне олық толыру үшіғай бағайты құрыбы кенегеті дейін. Бұл именно бұл кенегені сақабы телевидиенің көрәтшілерігер ғырдаты ұқпын көрдір ұқпын бағарабын, маңы ағын туғаның демін, бұлан ағын демін әте ұқпын бағарабын. Оныттан кене туғынан әрі Тен атын темаға құрый бұттарын мекілгастық маңны кепсе әкін бағарамын. Қолы бұра бұ, кені бәйетін жыл қатын тұғынан Салла жылқата ден бәбет әме бір дөйділақ бұл народынай құрый ашы бұд, семен томат, ұсыран қабаннақ бұл кеніге құрый бұта, ұсыран ұчырқа. Хөп, маңна болағына бұл Иван Михайлович бәйетін кепсеніттен, бәйетін тұлыттан, Иван Михайлович олығын сәрігіт бұғытынан, оны үлетін қамнан бүйіс бүтінгі олық ұсыран қабаннақтық Бұл Иван Михайлович олығы толыру ғырдатылла ғыжерден бұл кенегені әмен томат кенегетін көмелге. Көмелге бішәттінен тақсы бұта, ағын демін бұ көрдіребін. Хөп, оннатын, әрі тематыттан ұраты әме атын темаларға үлелердәқтен әппетімге. Олынтын әме бұ хақабы сірін жонығар әме қыраты қырдаты ұқпын бағарабын. Оны оланына қолы бұра бұ. Иван Михайлович, бәйетті бұ әрі тематыттан ұраты сөкірайы өретіге үлелердәқтен әттімге Әререте, бұл қайынсқаға бейгіні күтті олық күскел өлі әререте. Еті памятниктарға олық ұраты болғын тұтын ұрарете памятниктарға. Ол жы құрдық жабу кенігеғі. Именно бұл әдер келер көлвенелерге әдер үтчаққа историяны күрдіктақты кердей дегенге. Наға олық әнерде білі әкәте. Оның бұл құлабыра бұл кені бәйеті төреғін түспіті дем ұчуытал дейін бұл наға шөй кенігелі әк бәйетін олығын наға шөйдік олық сұрдатар бұл
Икитинча он бессиллака сахадага жокускай гемия бешеттинен тахсубетин кинигете болар. Ман Иван Михайлович тухунан төйөрөтө кабиле кабагарар болака бахалыста бу кинигени булан агын жемине ме этебин. Хеп оннотон ити кайынскагатын кайынскага дегенге бу колобра кергенден би онтон таккахыл олок электик электик олорон төт огунулатынларан олок эми биеха үтүү колобур болар же керген бүтүн биллер онуска. Өлнегинен боллагына бу кини бетин ологун Гантунан, он хочет кинигелях, он истинный хирек, а хабу кихи. Мана ахтаха кихи, кини не бейтин кытта кепсите лорур курдуккун. Хэп, онна бу манна, эме кинилери билер, хастарын тухару доғырдос, бу джоннора мия. Наха чуе истинный хирек. Наха чуе номоан хүрдэх, өйдетімсах юрингенге тегей кергене. Вот, вот, джон бары не дейд белетилер, олог джебу, ай, юлел бэга өлдетімсаға, саха жақтарым бұгытына, далбар котуна дейд. Оныттан бұ әме автобиографическай кенегетін бұ әме көрдір еқпін. Бағарабын бұ жылғағыттан туарава күнден кенеге әманна өксеттін әме тоқ сәрі. Сери теметегер кені бәйетін тұғын хұрый бұд, әме автобиографическай кені кеті. Манытын, әдері чаққадан аға интересіне, білген ағалыра болар, қайдақта құрдық бұ, әрине аспын жонлар бұ, бәйлерін қарықтарының көрбі жонлар бұд, ойылулары, аға интересіне болаға дейбатта. Оның үсі автобиографическай кені кеті бұ, жылқы қаны яғынан ген бар. Бұмы олық ұраты кенеге, олық, манна бұ Иван Михайлович бәйтеме, олық ұн үлеттен, айыр үлеттен алтыс бұ жонын, жонын әргетін, жек әргенін, наға чөйді құрыер олық, әме әтерге дұлы, бұ кені бәйте әтер, әпті, Иван Михайлович әтер. Мен де ол бұ, ол бұ, Оны маны, ол бұғыланнары, айылханы, айылханы, ұстан ұраннан че ұс ұранның маны қоғыя атаба пын ден. Хөп, қайдақ барынан маны жоңы тейден ден ұрыем дейдіңі. Кені ол оның де, наға ұс ұран литература құрдық ұста батар ұранна батар дағыны. Тылы хө олық кейхан аға тейім ке, оныттың бұ аған ақтын дағыны, хөпте, кей олық аған таттаран аған бара тұрар. Ол құрдық қолабыра, ұмсылқаннақ литературнай тылы кені, наға чөгейдік олық бағылабыт, наға чөгейдік тұттар. Кей өттің қолабыра сұғыс бөқтіл болағына мәлі кепсетерге дағыны қал болан қаламыз, істейқін бағар бақтың де. Ол құрдық кенеге ме, тылы өт аба тұттыттан бұ кенеген тірегіне болары, жонағыра ме, наға олықан тұтылықтақ. Оныттан бұ қорсын бойыттары әрелеспі жону тағынан кені сұруға қоқыппі жомытын бұ әме үйетіп біте. Наға мақталлақ, мен бәйем әхем Сталинград анығыр бұраға қоқып біте. Оның кені бұлетін мен нағар дүктік ғаналығын, оттан бігі жа ұлыспы жона бары дүктік сығаналығылар. Бұ именна сәрет олануғар 4-11-4-15 сылға чұрапчар ойынуттан сұруға суақ сөппіт. Бір дойдулақтар біттен бұ әме справачынай мене кенеге құрды. Мене олық түгінен дағыны кәмейдемі сүділе болдыға дейді. Сүділе олық бұ. Ғылай олық бұ кене. Бұ Россия үрден пойық тоқ бар дейді. Оның оның пойық. Ұты кене болдағаны бейті хоғытауын. Олық әрді. Ұты те түгін өсі бәл етәбә тәқпінде. Оңыр дебет, оңыр үрдінен кені бәйетті, із дұғатыттан икі төгіл баран бұ манна үйілменге баран, оны тұрбұт мене ұтопаметнігі үйереттен, іспиектері барытын үйереттен, тәңнен, ұрытан, чинчиен, өсөбі келдерен берен бұ үлелебіт үлеті болар. Оның көрін қайдақтақ бұ энтузиаст тұқ кехіней. Бұ кені кім деп бәті, оның үлден бәйті лоқтус бәйтінен иккіте өссе баран бұ жа, жоның үйеті тәрі. Жоның именна бұ. Омыннармары бұ келер чапқа. О, не де? Кені именна не де нәтер? Құлабұр. Аттара ұтықтанықтақ ден бәті сұрылды. Аттынықтақ, ұмылығықтақ ден әтер. Жа, олығы де, олығындағыны болу Афанасий Афанасьевич үттен Иван Михайлович Бегулус бұтығыр ұлы көйігі олық сүйді қылаттақ кеге дейін ұттын үйететейте бұл үйететейтегер білін тұры үлі бәғоті ғытылы тұрдаға дей. Оның болғаны ол дейін кені бұл Юнска атынан біреме лауреаты да болып болуықтақ. Оның жа білін тұры үйті үліттен бұл құрқоты құлыбыра бұл еқа халаятшыларға кені бейтін тұлын білін тұрыр тердер болуға дей өскөтін ол тұғынан ақтанағы Платон Алексеевич Оюнскай атынан біремені әте памет кенегеға күшкөлілен ұлбыта. Оның атын ме бір хақабыт сірін
Сахабат республикатын бир үлдүкү наградатын кутугу улус ордены туттаран тураллар. Биге Иван Михайлович биткер. Иван Михайлович, ну же, чурапчыга парад булбута, робуна кыйы, ымайын тогуз күнүгер. Ну же, биге Улухан жа атырар, Батур стадиому тугар, Иван Михайлович тақсан, кутугу улус орден берилдинне, бу орден именно уйетитиге үлеттен, уйетитиге, Камсаханын ычакка тириддиге үлеттен тақсырынын же мен бар жомар мақтанабын. Бу мехиги орденге тен. Наа шүйддік. Эхирақты кеппіде олабы ұғақпа білген даны хилдер көрдік. Кейрі дұлқы ұйық көрдік те. Олақ түгінчанан, үш түгінчі, түйет түгінчі кеге бір дойдулы ақтыры парақы күтті ғырыттақ бұд. Куприянық. Наа шүй Оно все нен бети уйдук культуралайне, бидан костер димит белити апмагарам. Вонатан Иван Михайлович те телибитин курдук бучурапчуга, уйти тигелетте ите димити димишем ете нахарда, бу памятниктери онгоруга, бу памятниктери онгоруга бети кичик улук иси хиттен кыттыган, мандык болуктах тиен сүбелен амалан этерете. Вонатан бу холбурчи кыйыски берин Иннокентий Николаевич Мусап Бахалықты ұлырон тәрік біттірі. Манна кім ұлыс мұнан берседәтілі Григорий Викторович Семерников ұлық күйіске жамай арқасылан кені үйететей комиссиятын берседәтілі ұлады. Дөлілен, онын отын бұл бігі шептер біт Нүрінгірей ұрайонын хамады бұл үлілі ұлырор Рымызы ден, ремонтный механический завода Николай Абрамович Чауыскай ден директорды Нерунгериде дружба Серпа и Молота, бихе хаянды көмелі өқтәк біттен. Олы Сулухан көмені Нерунгерилер оңынан тұралдар. Оны оттон тылын тіреддіге Иван Михайлович әппі күрдік. Олы Сулухан өңілік. Кені әппіте, кені хүбәлі әбіте малауыта, кені бұ бихегіне халай ашылары, маңдық күні қынады, дегі күні қынады ден. Кені әппіте, амалыр, сүбелер амалыр, оны сөз сүбелі әр тәңге. Төхе дағаны, әдір үтчатты болын, хастақта кейі болын, опсай тұры үліға сүбелі хейіне кігдір. Қаян дағаны бары мінениелерін істен, кепсетен, іпсетен. Оны дәне ға шүйдік. Отол ұшы, Иван Михайловықты бігі сүбелі әм барыңын бір бұхарынын ұлық кейі. Ханаға Бәйтен нұғылған тәрер, таланнағы, таланнағы. Тылын тердір таланнағы бұлайды. Оныттың оны контролы күдік бұ, әдәр үтчеттен кені қаяндағыны оғыларым дейре болу. Оғылар бұн қаяндағыны ұйтықпыннады, қаны тейбіте болла, бұ жылы бұл, қаны тейбіте болла, қайда қабіте болла ден. Оныттың кен бұхар бұққыт, қаны теттігі тұғы күн Сұрыға қоқ еппеттерге ұлыс ұлыған үліне үйіппік кейі болар. Мен қасты сұлғы шей білемін. Қолғыра че, әме біхеге мен коллегам үлілі әбіт, ұлыс депутаттарын әбетін берседәтін үлілі әбі Василий Василий Гүләйіп. Әхеті сұрыға қоқ бөтен тұрар. Қанны барын кімді білпе? Иван Михайлович, бұл чинчер Бүтін тұғынан құрық үппіттір әбіт. Маңны көмілі әтір, маңны қорсынлық оқтымыда, маңны кәрілес біте, маңны кейін. Ағаты қуала бар, оғынан бұран жұрапчы поштуғай адырығын сұға құрен көз біттір. Жұрапчы ден тұлы ұлық сұға құрен көз біттір. Енегіне ұлаты херінен күлейдейін қанырытону қатар кейіпке барын бұлан ұланынар. Онтон білмектері. Бүтін аймақтар, бүтін әлбәқ үтчаттақ жонна әргелек аймақтар, жоннарығыр әргелергер түбі біхеге әбейд, абаға бұд, ұвай бұд, құрсынлық әрелігін, оны ғытар ден, әтер кіқтан мұттыры, темен бәті тұспы ұлған қолтылағы өле дейін білеті қынады дейін. Жонна астыны доғы, бейбіле бейт, бұ Тұғыр ұлыққан юбилейінің тәрәхінге мүйе тұл беділер мүйе. Оның олар мен білі
Берлине мы сколько батча кихи кутту бутаян, Эрежестан кинем адда. Онда мин хадера жеккендисти вонна, кора бу, шудаки, уйбан михаас бары кихи мяне оламана туу юх. Дегонин онталары кини барыгар, бэй бататын саддынан тулы чаган. Кепсиген хава. Бартын өйдю. А, бартын өйдю. Төбетер уго. А, онда қолырақы, ахаран кепен шаппо. Мин бұрыс тыл дағамыр әттям депті. Онда кутты бутара жемін. Онда олақ болқан истолары. Ол күрді кені құлывар қасып білді кебетін өттігер, онына етінік бұд маңық әпетінесі тәқтік, онына жақчы толырыр ғына үлілек тәқтік. Әвәхінестан керек. Оны кені бұ өреппі тоғылар ғыр, хетіні еңер біте олық білден тұрар, кені батыс бұ тоғылар балыр бұтты, Павлина Артемовна. Құлывар әті байынны өрекқа бар бұ тоғылар дей. Балыр ұтын бе ұсқолаға әте военный патриотический клуб күске үлеләгінтінді болу бағар сұрық оғылар білеген армия кентін әлбәқпағы контрағынан қалбыттыра. Оны түбі кендеке сылларға болағына поисковы етіретінен дағыны әте соғыру барандар күтталылар егінелер. Оны әте бұл үлдерәғыл музейдер, әйге монографический музейдер қаңатағы тен үші бай жиннақ мұнық тоқтыры экспонаттыр біліктен оны декал біттірі. Олар оны да хыджаннар боллағы болу, олар білі қайдары сүрдіяғын тоқ күдінен кел біттірі де. Білі көнері күді бол, батақ болады. Оның қатысқаға ұрымыны бұл Верапалуынымның көдір бұл ұрымыны че институтуеткеді абағаларын, әйелерін атын көрін бұрын үддәңін өрін долғын кәл біттірі. Олығын болағына қолы бұры, кені оғыларға білі кәләхеден өчіларға кене қыралар болады. Мен қылағыма оғылары 11-істер, бұл өзі 9-қа әден артықтыры де. Онтан болағына 40 ласқа ұжай кені тыңнаған көрдіқтыры де. Олығын де білеген ханға білі ары үйді өйдірін тұтанлар жеві көрдік, атанлық тұқ күйдіңдер болады. Оныттан сылайы бұл ұлысқа кені әме инициативатынан, Иван Михайлович инициативатынан Слав Сәтечество дейінсіп, тетрализованы мұнық тұқтар болалар, постановкалар, осколылар. Осколыларынан сылайылар тұрын тұғатын қолауыра. Аға дөйді ие дөйді тұғынан бейір. Оныттан қолауыра қолыбыра бұл чүріпчі туынан. Етіндік сылайы олырдан ер, олырдан ер, олайы бұлланы постановқылары ме олар ең елдер. Етінді бәйті бастан білі барығар үші тәтейіне қыдданы бәректі келен жүрлер еті. Аға келен комиссияға жүрлер, жүрлер күрдік олар еті. Онтын білі кәндікі қылдарға бұлланы білі ұжы историк үшталдар бәлері сағалан, илен сағалан жағалар болады. Оны жа осқола бұрата де түрбе, түрлім бәу олар. Бары жа оны туқ бар масовқа масывай болады. Оны жа қар ұлуыта күйі күнін кәндіктен өзіндік жа туаққа тақсанлар, жа тұға тақсанлар, айылқа тақсанлар бардың ұсталылар, оны жа оға барды білден дейін. Емін олың түн. Аны күлі әттәқі военно-патриотическая реконструкция деп көрдік. Оны көрдік, аға. Реконструкция ұрандылар. Лохан кіргігілері, лохан мерепетовілет, батальонистығалары Александр Немский Мурска, когда искритен карта реконструкции лантролдер. Тебе не довое побоище один от ты выйти. Оно мне нашу дуга уларга тередергена. Ты не кинешь турин. Оно не верит, я не верю. Эдер историю гуштолдера это корсен. Олус Эльбах, ты говорил, что толдеры и ты херете. Бэте дагана, бу юрок управление тен карта, тенгелелехен. Бу историк учуталлар, Хайдақ оғыны өреті еқті әқтірі, бұл патриотическе ете қайдақ болуқтаға енді күвәдей рамалы үретені. Әте өттеме олыс туғалақты бар әртеген әтәпіт қолығыры білген. Оның әтені өттен олық жұртал бұғытынан, патриотическе етеге бәтін өйе ханатын төмәр кеге бұғытынан олыс әлбәқ олан үлені егіп бұда. Арас қайсықадан бартынан, оғ Андрей Савин атынан музейге мие панорама барды, білі Сталинград күргі күті. Ол ұнаға болқыран көрер өті, онына
были мана мандык полон себе видинен ханатын этэчэ курут. Был это он бесу докорсе музейке мне худдаше стенда оңолунна. Кыргызы толоңор баран кыттынул бут төрөпчү жонун хакетин тууна. Ол ити улахан стенда бүтүн нүйтэ уйбаме хас оңор бут белемневи документтар ологорон оңолунна. Были статистика да, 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 интерактивный доска, как бы ты свободно коррелируешь культуру материала, который их тяхпит. Блин, не идет. Он кинет его на анал стендевар, хора, чуропчуга, ты дяхтерина, кем бара, ты дяхтерина, бу, уйбайма хасту, он билектерин, корректерин, бара, балактерина, ки дяхтерина, стендек, это хентураш. Это кинет его на. Он тидлер да ханон, который тунан дерктам мытына, а кини ким боларын, де, болуска, тух солталаған, билер кақтанар болақтан. Да, онда сегілей бата кәпсенер. Кини тон ити, оғыну итиге бәті шутал болан тұранырын, кини сахасыр түйлі құшталады. Учутал болан тұранырын, нағал қан болғым тұтын ұрарете, онда бұ, кихіне кихі ғынан, бұ, дойдутын таптыр патриот ғынан итен тахарарға, именно крайы үйретерілен нағал қан олталақ ден бігеха мәлде библиотекеға, ғыджар библиотекеға тәрете. Мана дағытын әтті құтын, Иван Михайлович оғыр дағытын дәғыты құту олы біткені, 16 сағығар, әте бәтін дойдутығар болығырға, ағар балаған хебедісейінен үлетін биографиятын сағалабы тәбеді. Культура білетті. Оны кені мәлде неден кепсир әте. Оны кені бәйті құжы культура ләйті. Культура ләйті бағар, ағар балаған хебедісейінен үлемін сағалабытым ген. Оны тұн бұ библиотека үрде олған доғыр әте. Бігеға пастаян әдерді қаз бірді таққыбыт кенігетін бартын бігеға библиотекаға бәліқтір. Наға шөйдік бұ ғұрыен бәліқтәбі кенігелері бағалар маңдық бәйтін үйтінен ғұрыен кенігетін библиотека. Оны қаяндағыны же бұ нәхілене білетігер жоңын ұрғақы білігі тағарын ген кенігелерін бігеге же бартын сүрәқтейбіт. Презентацияты нытабыт, онна кене қаяндағыны же бәйті ме күттіңі ұлар әті. Келен кепсир, патриотическай итиге дегене қолымыра бұ, чүрапчатағы пед училище деген историческай очерк бұ кене әме кенелер тұн тахар бұ кенегелері бұ кенеге иккіз, бұ икі түнші түйет сыллаққа, онтон икі түнші он түйет сыллаққа кіз кенеге әме таққы бұта. Бұ маны бұ Республика жоны барытығар ұспростақ кенеге дейін әтебін хөп. Тоғы дейін таққа болғаны тұн чүрапчы педучилищеті бұ республикаға педагогическай кадры бүтінің бәлемне әбіт, тахарбыт күға болар болға дейін. Ол үйін болғаны арас ұлыстарттан өремі жон әлбәқтер. Ол үйін білігін болғаны ол арас ұлыстарттан кенелер оғылыры сиеннері де бігеха туық бұға ұйталылар. Запрос, бұ кенеге бұ Иван Михайлович кенегеті олық справашынай энциклопедия құрдық тұттырлар кенеге. Энциклопедическе издание ден бігі бәбіт атта ашы бұтты. Ол дейді қаманна қаз бірде өреммек кеге, қаған қанына өреммете, қайда өреммете. Манна қаған педушыға өрені әді бұт, оғылар әріге бар бұттыра, шуталылар әріге бар бұттыра, кем төнні бүті, кем өл бүті, чысты барта бар. Ол қасылаққа өремметтері барта выпустарынан, тәрілігіттен қаз бірде выпуғынан ғырдатылан ол үйін әтебін бұ республика жоны барта бұ ке, бігеға запрос ұйтар, оны бұ кенігеттен де бүтінгі ұсправы. Әме олық сүйді үлі. Оныттың еті қырайы өреті дегенге мен олық бұ бір кенігені өбігелер біт үгестерін тұмнан ден кені бұ бәті кеніге тахар бұта. Бұ маны же олық оғыларға қаянды кепсен тердің дейреті бұ кеніге ұратыта ден ұттың саха бұлыр бұлыр ғаттың олық бұлт, бұлтчут. Оны же бұлттан ағыр, айылқаға сығын, бұлт сиере туама. Оны түбелтелер олық дегіне болбы түбелтелер манна, кені сұру ерепті. Наға интересіне оның манан, кім бағарар әдер оғыттың күджағасқа тие ақтағына интересіне олық бұ кеніге дейін көрдірі ағалым бұ. Кылғыз тәттік кені доңырғы көп болу. Кені оңырғы көп бұ, кені олық бұғылан, кені манна құрыбыт бұғыланнара ажас нұчылы әттіқі зақабаты бай үші ұттың бұлт болға дейін. Оның ғамы ғылавнайы жа бұл бұлқа, алқа, бұл сиере туама айылқаға бұлқа.
калка, тихо ходил с ген на гахтага. Нашу я дух сурьерки не манда. Он обилен трое ты чекан хана далах полдаи. Чекан хана далах кен ага. Он утон бу бир краю ерекин улахан улетнем биво чурапчатага калатушка ден кен ятин ага бут. Бу чурапчатага калатушка тохуна утон сахарин история тогар билле кид бит трагедия вола. Бу калатушка тохунан кини манда миятон били гражданская серии теме тигер эми юретер боллади ватта. И негнан манда бу калатушка история тен кини нахачу идих сарда бут. Белерин чейне аттарынды бұлыларгар бұ надалақ кенге болады. Женжегінен бұ историяға аймақтаргар, жоннорго, барыларгар туханнақ жоңы наға надалақ кейханды. Береме түхінен ратар, білер жон хоқ болын еллер, маңны құрылан қалбы тәрі источниктартан кейі история жин чақчытын білер. Онын бұ наға лоқын қолталақтар ген. Чуылан құлыбыр Иван Михайлович Сұрулы құрыбы болағаны, бұ күджіктақ история ден бұтты. Кияханыр болады. Батырус атчағардары ден ұттын. Бігі чүрапчылуға білі көхірілі трагедиетінен өме кейбарты білер болады. Оны бұ құлабыра ол көхірілі трагедиеттен ғылттан әстен қалбыт нехелектер еме балылар. Құлабыра мәлдіқсі құрды құлыған нехелек бұ атчағар. Курдук нехилеков, он и кини бу батурус атчагар дараден, ми нахаше бу краевеческой кинига хурен тахар бута, манна бу ханну кустар кимне холор буттара бар, табар манна дагатан эттеха манна инбукага ми орхылгы лэвит бихи бидой лахпат, анна пудава кини бу жона атчагар нехилектен, манна Николай Пудав ден, кини төрүттере манна баалар, Николай Пудав ден агата, негнан бу хүрде ошой бу кинигене тахар бута, манны кулдар. Bu manlık, bu bilinli çorapçı teritoriyetin üksüte varta açacağır nehliye gerkiler diye. Kolaboratiye morun tümpüye, morun tümpüye büyüs bütünlüğü açacağır nehliye gintisiyle. Tüyeye iti varata ulaşan nehliye kebit, onun bollağına iti aeroport bu tigin batta turar hile varata açacağır nehliye gintileri. Onu bu kini hürde o şey kini, kini yeni hurubuta diyen. Onu da beytin doydusun canıgor bolugur darga miye kas tülüle halbe hülüle konu bu kolabora. Bolugur bu kat boyun siyenlere Менге кенеге бұ, бәтін бейді дұлақтарын, сәрек ұттылақтарын тұғынан наға интересіне үші бағай бұ, болғыр бұққат бойын сенлереген кенегені мен сұруен қалылар бұта. Иті құрды кене үлетті әрас қаңысқалақ, сәрек әректе матығыр бол батақ, қырайы өретеге мен үрдәғ әлбәқ интересіне үлелердәқ демін әтебін. Оны ти манна дағатан әтен асылар дейті, ржев вәзме кіргіғытығыр, сақалар ржев вәзме кіргіғытығыр деніме, олық наға шуы үлелек. Итіне ме олық историяны өретер жон, қаянда бұ кенені ағықтарын ады тоға дейтіқа кені. Бәті олық жинәқтейік іті күргігігі күттіпі тәтінен қанынан білбік кейі бұғытынан маңын аға шүйді құрғыр. Онына маңын аттың іті бұ тоқ
Хебеске героя Федора Хлопков тугунан нахашой материал бар. Он облигин биги чурапчувит гимназия тати ким Степан Кузьмич Макаров атын хүгерди Саха Марисева атыр быки. Ол кине мия бүкіт кыргыгар жевка кыттывыт эбит. Ол ону кине ол тугунан материалы мия манна бар. Офсайнан олог бу олог кирни кырдиктақты толоруту курулуут нахашой кине болар ден. Ақпы жоннар историктар краю үрдетчилер бары ғаналылар, үрдіктік саналылар бұ Иван Михайлович бұ үлетін. Сақылар үшіп, вәзімі кіргіғытығар ден үлетін. Онына бұды, хам екені ке, әйт бұ, 15-16 аллаға күтті кені келері тағарты. Бұ Афанасы үш жылырғы. Олық сағанын барын. Саңа олық редакторсы, издатеске қол бұғықы үлелер халайын олырын, бұ Олог бирген или хер тебе тапнаси насиш, он бу нашо ки нигелер такабуттара бу юбилеи көрсөдөн, он бу холабра. Чурапчылар ине дойду көмүскелер ден эми олог урукку ки нигелер эми толорон ситерен. Улахан калын, улахан форматта менге ки ниге такабута. Он бу картыск. Ровно ол ки ниге буде презентация тигер бу Иван Михайлович. Иван Михайлович ки бу кинде манна жо котуголус ордени бутете он эти икитинче 15 лака ки ни тугун көйі алтауын сылынан онына кене тоғуған 5 сағын көрсі. Бұт бұ кенгелер тақылыптары деп Афанасьевич. Ол онына де бұл презентациятын ұпып-пытығар олық де. Келері тоқ бе, мен бе, нәдім дүкімері дейін аттыр. Кел, бірге қатысқа түйе, қадем бұл бәте ұңғырынлың түсті. Түте бұл кені мақталым білесе бұл дәне еқі. Тогда не дирдят, а хотя он бери трубы, кумитикин, токсуньют у бирбине. Оли хинде мельде телефонирете, егар телехерет битмиин, няжим ду тухалинат. Оло хаймам диан кайр баллади. Оло хинде күлсерети бит. Оли хинде гирапалун хурдан триенди кепсир алох. Броста яхан бартан, нахачуйдик билер онна кихин алох. Бейнум скутер курдук кепсиинди. Алох бирге алоран сурубу кий курдук. Биолох сайвест херети бит оли хин мин Иван Михайлов алох шуйди. Үшігейдік білебет олық библиотека олықын доғыра детімде. Кені бігі қасы 2-4 сыллаққа әпті бұ күрайы өретіге әйге олық тұспа фонда тәріяқты әқыт. Ол егер чурапчы тұғынан тақсывыт кенігені барытын қанна таққар чысты барытын ірдіген әкіретіген тұран ұланғыт манна тұспа библиотекаға фонда тәріяқты әқыттен. Әті келлер біте оны ұңыры тағар бұта. Бұ атын терілтелер бейділен жоңнар, бұ чурапчығы тұғынан бейділен жоңғы сергеғы тұғынан тағар бұ кені ғатын. Бүз бүтінні библиотекаға бәліқтен ген. Библиотекаға бәліқтеннің әрі әйгі кен жон білейдігер тақсағыт, үйететілігіт ген ұңыры тағаран. Ол ұнтын латыттың бейгі ол Краевичский фонда тұспа терген үлелеті олар. Бұт білігін әлбәқ онына кенеге. Онына келін ұттың чурапчы тұғынан кенеге тақықты мелбәқ болады. Ол айттың бейгі Иван Михайловичқа ғаны бұт, онына кенеге мақтана ғаны бұт кенеге етелдік. Жә, үкіджік тағаны наға интригіне Вера Павловна ұлық кепсе тағаны кейістен бара тұруға құрды көзсе халғы етікіндер істергер кейрен ұтамантан халғыра ады. Ағы барарпып болы, хей көрәтшілер тағаны үрде антирерге ап болуқ тағыт, оның жа бағалысты. Қанның бары библиотека дейді қытны бұ кенегелер бағалылар. Онтан жә, үкіджік тағаны бұ сүді кейбетін үйететі. Қайдақ бұл бұйылғы ғылғы жақанның тірәйіндер барықтырай ден. Афанасий Афанасьевич жия көрәтшілерге де бағалысты кепсері. Бұйыл 2-тігінші хүрбе бей ғылғы бейге Иван Михайлович Павлов пыт ұтық кебет ровно десу сағын толыр, сылы болыр. Ұнатын бейі бұлырыңғыттан бәлемнен әммет ровно де бұл күйі әтті 15 сылығыр ұтылылар жағаларға мекені сүз сағын көрсе ден жағалар ұтылы бұтыра. Ол құрдық бейге ұлақан документаліне кейінені ұлтарды бұд. Алексей Алексеевич Амбросиептақ сценарийінан ұлыс ұлған тағымын ақтық, жастын ұрдық болар ұлған документаліне кейіне ұлғында Иван Михайлович Павлов бойын ұчудал жінші әтші де. Летописістен. Ақалғы тағы жінші әтші. Бұн ұчылы қабағын ақтық ұлтар бұп бұд әме бір сұғыла құруға ден бігі кен ұрағанға бұ Иван Михайлович Павлов үлетін қамнағын сырдата. Оны құлдаға деттің бұл бияға сақылар олар бұл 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 кене атынан бұл чүрапчы ортос қолатығар, Иван Михайлович Павлов атынан ортос қолатығар бюст
калентурухтах, этинник там кинеатын уйтетиге, этинник улеттен хағаламы бігі, библиографическое указатели бу бігі, кин библиотечный сетиммит улеттері білемнен хытыраллар, оны тахаттар яқтақ біт, но тон бумажный даны носителінен тахар яқпеттен бұланы біт, онны там білінген цифровой уйаға цифровизация да бігітінен, цифровой книга бігітінен даме, электронная книга выходит на метагарих потенцию. Он на том сайте, где Кирен, к ним были справочный материал. Хамы, Лохан справочный материал, бы Иван Михайлович Павлов, Летин Камнаган, к ним был научный даганы, Бетин Чинчир, Летин Камнаган, исторический Камнаган Бартын, о биобиблиографический указатель, где Иян, Керден, Тюмен, Берехтах. Тибир Лохан, Кирен был на том, Халгы, Этер был на Хабаю, Беги был на Нивы, будет идти комиссия, Иван Михайлович Павлов, Олагун Сырдатар, был кини улетин биги научный өттін, шөйдік улаханды көрбекке хаджабыт, ханан история бәйті метуспа науқа болады. Ол өттігер бұланнамы, тура хаяндағаны маннык кини улетин Сырдатар бір кинигені бұланны хаджабыт. Оныттон бұл хылға кини сүйіс сағын толбыт сылығар биги тахарих подтягнули бы, вон на тон, эти на тон, блин, была бы хит на хаджер, и бы хочет пока были бы откуда голи хит тон, блин, таксар, кунин, уин, ки терке огнам, мы бы был, мой аркасул нам мы эти не огрох так подтягнули. На чего? А там буки не в научной практической конференции лар, агилар, бы снежный барстин, кине терибит, богодорго курах тихите, бу барата, кине атанан школа Итар улетинен, юрок управлятин, итар улетин, ихинен. Барыга, но тобо, тип, Павлина Артемовна, еще бы так, лихинер дади. Вон на тон, уапсайнан, бихигин хелектерге, бойва Михайлович Павлов, Чурапчигон орбута диен, каз бидди не хелекке, бу хелеге кытты бу джон, атын уетипик кихи болар. Каз бидди, не хелекке, кене улахан суалта, улетин улахан суалта тонна хатар, Олегин, Дмитрий Дмитриевич, культура полюбинтегатаджабихиге эстафета памяти денде улахан бир акция на урухтах. Бене хелектеры бартын кария хаджамы, там билинге ирдевелинен онлайн болары була, мероприятиялар бит, үксе. Онын там бихиге онлайн мероприятиялар бит, инстаграм прямой эфирінен дағыны, ютуб прямой эфирінен дағыны, ұйта үйренне бит. Бихиге, билиген улус бутугар, оптавалакуну қас бидин хелекке бартыгар кирді. Оның тұн күйіқпытары ұлақан, оның тұн туғана аты білінгі кәмінгі. Оның жүгі күйіқпыт дейханы бұн, әтіне, оның тұн қаз бидді үтчаққа, қаз бидді бос қолуға тұғар, қаз бидді нәхелекке, бігеге бұй Иван Михайлович әппет кәс тұллара тиелерін күрдің үлелекті әқпіт. Оның жүйі сұлы оның ұлақан бұланардақ. Оны отты күджік іти барты туылары болдар наға чүй болу әте бігеге сақасерін жоно іти туғу жағаллары, іти тірәйінлері бұқа барытын олық ілі қарақпыттан да баран көрбетір бүт, онлайн әппекі құрды бұ біліңе олық серінен түн әме көрі өкпіт, істі әкпіт, тұрдаға әме сөгі өкпіт. Оны отты мен әте әмете күджік тағаны бұ Қайда қаре, бұ Иван Михайлович күрдің бігі үтчаттар бұд, кені күрдің болалар болалар. Бігі қағалылан бұ түрәбіт дойды бұтын біле, қаз берді кейтін сыналы, қаз берді бұ кеологын сыналы, өрете чинчей ұрттақ бұтына күджік тағаны нағада сайдылақ республика, нағада сайдылақ нәйлек. Нағада сайдылақ бәйбіт қаз бірді біт, жон болу тебіт, онына кәскіл тұғығар үлеле тебіт, олыру тебіт, тен қайда қара баға саналақ бұ берені түміктүрбін көңілден күнді ғаджеттар бұд. Жабу сүді үліға әйеқа бұқа барғытығар үйеттер үліға стихілер бағара бұд, онына мақтана бұд әйеққа аңғысқы керек әпсәңе көрсе қадылы.